ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ከመይ ጸኒሕኩም? ኣነ ሓውኹም ሰላሓዲን ምስ ሓውና ሴም ካብ ናይ CRG ስቱድዮ ዝበለጸ ቃል ንዝበለጸ መዓልቲ ትብል ፕሮግራም ሒዝና መጺና ኣለና። Shalom, Guds församling, Guds frid vare med er. Det är Broder Saladin och Broder Sem från CRG Studio med det bästa ordet för den bästa dagen. ሎሚ ንካፈሎ ቃል Dagens ord, ብህያብ ዝሃድእ ብርቱዕ ቁጥዓ ድብል እዩ። Och det är stor vrede som dämpas av gåva. መጽሓፍ ቅዱስ ምሳሌ 21:14። I Ordspråksboken kapitel 21, vers 14. ብስውር ዝኣተወ ገጸ በረኸት ኩራ የህድእ፣ ሕቡእ ውህበት እውን ንብርቱዕ ቁጥዓ የዝሕሎ። Det står: Hemlig gåva dämpar vrede, en skänk i fickan stillar stark ilska. ገለ ገለ ቁጥዓ፣ Vissa vrede, ገለ ገለ ናይ ሰብ ኩራ፣ vissa som är fyllda av ilska, ብብዙሕ መንገዲ ከነህድኦ ፈቲንና ምህዳእ ደኣ ኣበየና። De som vi har försökt att stilla ner med många olika sätt men inte lyckats. ማለት ብዝኾነ መንገዲ ምሳና ዝኾረዩ። Alla personer som har blivit irriterade eller är ilska emot oss. ብዝኾነ መንገዲ ኣብ ልዕሌና ዝተቖጥዑ። Vissa som har stor vrede över våra liv. ሜቢ በዲልናዮም ክንከውን ንኽእል። Kanske vi har skadat dem. ነገር ግን ካብ ጌጋና ተመሊስና እኳ ክንስና፣ እሶም ግን ካብቲ ተቖጢዖሞ ዘለውን ካብቲ ኮረዮሞ ዘለዉ ኩራን ምምላስ እንተ ደኣ ኣብዮምና። Även att vi ångrar det vi har gjort, om man vill be om förlåtelse men de inte godtar den. ጸሊና ይቕሬታ ሓቲትና፣ እዚ ኩሉ እንተ ደኣ ምስላጥ ኣቢና። Om vi har bett och vi har sökt Gud för det men det har inte gått bra. ሓንቲ ዝበለጸት መንገዲ ኣላ። Och det finns en annan väg som är jättebra. ህያብ ጌርካ ናብ ቦታኦም ምምላስ። Det är att ge gåva. ማለት ህያብ ንቁጥዓ ናይ ምህዳእ ሓይሊ ኣለዎ። Gåva har möjligheten att dämpa en vrede. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ ብስውር ዝኣተወ ገጸ በረኸት ንኹራ የህድእ እዩ፣ ሕቡእ ውህበት እውን ንብርቱዕ ቁጥዓ የዝሕሎ ኢሉ። Det är därför Guds ord säger: Hemlig gåva dämpar vrede, en skänk i fickan stillar stark ilska. ምኽንያቱ ህያብ ይዛረብ እዩ። Det är för att gåva talar. ህያብ ይዛረብ እዩ። En gåva talar. ማለት ንልብኹም እንተ ደኣ ምርኣይ ኣብዮሞ፣ ምርዳእ ኣብዮሞ፣ Om de har svårt att se er hjärta och förstå er hjärta, ህያብ ናይ ልብኹም ድምፂ እዩ። Er gåva är er hjärtas röst. ንሰብ ህያብ ክትብዎ ከለኹም፣ När ni ger gåva till någon, ኣብ ልብኹም ከመይ ዓይነት ስፍራ ከም ዘለዎ ስእሊ ናይ ውሽጥኹም እዩ። Det är en bild till vilken plats de har i er hjärta. ስለዚ ውሽጥና ብኣፍና ተዛሪብና እንድሕር ደይ ተቐቢሎሞ፣ Om de har inte accepterat vår inre av våra ord, ልብና ንዕኦም ከመይ ምዃኑ ብኣፍና ነጊርናዮም እንተ ደኣ ምስማዕ ኣብዮምና፣ Om vi har uttryckt våra hjärtan för dem, våra ord, och de inte har förstått och accepterat det, ኦ ዝበለጸት መንገዲ ኣላ። ኣዒንቶም ብዝሪኦ መንገዲ ጽቡቕ ህያብ ጸሊና ንሃቦም። Då finns det ett annat bättre lösning. Det är att man hämtar en gåva som man ber över och ger dem. ሽዑ ብዝርእይዎ መንገዲ፣ Så med det sättet när de ser det, ህያብና መን ምዃኖም ኣብ ልብና ከርእዮም ክጅምር እዩ። Då börjar vår gåva visa vem de är i vår hjärta. እቲ ሒዝዎም ዝጸንሐ ቁጥዓ ኣብ ልዕሌና ክህረም እዩ። Och det som de har haft vrede emot oss börjar bli slagen. ካብ ኩርኦም ክዝሕሉ እዮም። De börjar sänka sig från deras ilska. ናብ ቦታኦም ክምለሱ እዮም። De börjar gå tillbaka till sin plats. ምኽንያቱ ህያብኩም ድምፂ ናይ ልብኹም እዩ። Det är för att er gåva är rösten från er hjärta. ንሰብ ብህያብ ምስዓር ተላመዱ። Lär er att vinna människor genom gåva. ንሰብ ብህያብ ፍቕሪ ምግላጽ ተላመዱ። Börja lära er att älska människor genom att ge gåvor. ይፈትወካ እየ፣ የፍቅረካ እየ ጥራሕ ኣኻሊ ኣይኮነን። Att bara säga jag älskar dig, jag bryr mig om er räcker inte. ፍቕርኹም ብኣክሽን ኣርእይዎም። Börja visa er kärlek när ni tar något handling. እግዚኣብሔር ኣምላኽ ንዓለም የፍቅረኪ ኣይኮነን ኢልዋ። Gud har inte endast sagt till världen jag älskar dig. ኖ፣ ህያብ ገይሩ እዩ ፍቕሩ ገሊጹላ። Han visade sin kärlek genom gåva. ክሳብ ወዱ ዝህብ ከም ዘፍቅራ እዩ ነጊርዋ። Han visade den till den nivå att han gav sin son. ክሳዕ እንታይ ዓይነት ጊፍት ትህብዎም ከም ተፍቅርዎም ኣርእይዎም። Visa dem till vilken nivå ni älskar dem genom er gåva. ስለዚ ህያብ ገዚእኩም ጸሊኹም ነቲ ህያብ ሃብዎም። Så köp gåva, be för gåvan och ge det till dem. ክትርእይዎም ኢኹም ሽዑ እንታይ ምላሽ ከም ድህቡኹም። Då kommer ni få se vilken resultat ni kommer få av det. ክትዕረቑ ኢኹም። Och ni kommer bli sams. ሰብኣይን ሰበይትን እንተተጋራጭኹም ኣለኹም ኮንኩም፣ Om ni är man och fru som har kraschat, ተዘራሪብኩም ወይ እቲ ሰብኣይ ወይ እታ ሰበይቲ እንተ ደኣ ናብ ልቦም ምምላስ ኣብዮምኹም፣ Kanske ni har pratat, mannen vill inte komma tillbaka eller frun vill inte komma tillbaka i sams. ኬድኩም ጽቡቕ ህያብ ገዚእኩም፣ Gå Gå och köp en bra present. I love you, honey ኢልኩም ተዋሃቡ። Och ge det, säg jag älskar dig. You will see the result. Och ni kommer få se resultatet. ኣምላኽ ምሳኹም እዩ። Gud är med er. ሻሎም። Guds frid.